Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. Kioquichic chiatinagli Jesús utkishtiere psahar hokeliro atin. Lishtimakwal kwankila lichosha chanchan julia kwabek likishnim ei sumlahik liralal. Kishtaqlaeb lishmos chishbukbaleb lirula auteban inka kerachal. Toh kishtaqlaeb halanchik lishmos kiomak reb likula. Akukulin sekem eblin kwakash ut eblin cholanin bilshul akshe kamsik akkawrsin bilchishunil. Kimqesh chishnin qenkil lisumlak. Auteban inka kerach rabinkil utkoeb. Kwan ko sashkal, kwan ko chichakok. Utebli juncholchik keshchapeb lishmos liakwabej, keshobeb utkeshkamsiem. Ajo nakijosqol liakwabej, utkishtakleb lakpub, chisachbaleb lakkamsinel, an, utshkatbal lishtenamitem. Tohanak kishtierre lishmos. Ikubku lininqe, aban eblikula mokoshkulubeb ta chalk. Achukeshbi satqeb lishalibe, utkhot tetaw, bokumakeb chak salininqe. Eb amosejan que el satqeb libe, keshchutubeb bijokial keshtaw. Junchalikeb lius jokwili moko usepta. Utkinuhak shpaneb liula linajej kwankwili kashar. Nafkiok lekwabej chiril baleb lirula. Kiril juli kwink kwanaran. Inka tikto chichabil joreshnin enkili sumla. Utkishyere. Atkwamil. Charu nashat okchak arin chinga tiktokat chichabil joreshnin enkili sumla. Autaan inka kichako. Tuhanak li akwabeh kishyere bishmos. Bakomak li rokruk utkutumak tirishka saliakap. Aran takwang kikyabak utlik ushushin kruch e. Panak na baleb li pokbileb abaninka kiyeb li sikbileb rum. Ratin likakwa Ikani kalam naba, narkhib lak
watin chitya matatake kakwa Jesus utlibok bilem na ba Renak testamelano Nekesumen akwi Yal kwi worship sa kate